وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Бусалба ваши царна дел долу дова а лераме, бусалба вежарий, йижарий. Валлахи, цунах цхьа а пайда ма бац. Бусалба ваши царна хьан дов доли, хьо тоьлла цига дов юкъара аравер вац. ЦӀаллиг цӀа бакъ дац хьуна, цӀа ма ватлахь. Я хьан бусалба ваши йитта йитина, дукха къа тӀе хьарчина хьан вогӀур ву хьуна. Я хьайн бат йогӀийтина хьан вогӀур ву хьуна. Иштта кхидӀа а дац. Шинна агӀора, шинна агӀора хьо эш ву хьуна. Хьо эшам хилла ву хьуна. Тахана бусалба наха царна цхьа дов даьлча хьан, ма майра хуьлу вай. Ва, вай ма доьналла хуьлу вай. Хьо дӀа-дӀа олу, цунах лаца стаг каро, кхидӀа, хӀай, субханаллах, вай бусалба нах дуьйцуш ду вай хьал. Бусалба нах леташ ду вай хьал. Хьо санна волу бусалба ваши царна дов даьлча, ма чӀогӀа доьналла, майралла гучуволу хьан. Эцу меттехь цхьа а собар ца хуьлу хьан. ДӀахьажа бусалба нехан долу хьал вай, вовшах лийча ма дац вай, вовшах хӀума дуьйча ма дац вай. Массо а бусалба махкашкахь дерг хьажа. Керстанах лата ца ваьхьа ма вай хьо, кхин ма дац иза. Хьо керстанах лата ваьхьа, никогда в жизни хьо летар вац. Хьан ханна хир яц бусалба нахана лета, дов даккхар. Хьайга хьай хьал нохчий шу олуш хила. Хьай бабулш ву йо, хьайла ши шо, кхо шо ву, хьай ончун царна латта олуш хила. Хьан эшо иштта олуш хила хьал. А гӀирчо лата цӀаллиг цӀа ца хила къонал. А хьо керста лата ца ваьхьа, лечу ма вай хьо бусалба стаг. Из ду, и къонал яц, ليس الشديد بالسرعة, пайхамар сунна Дала, саллаллаху алейхи ва саллям. Чо чӀогӀаниг вац хьуна, вахтора чӀогӀа лечу верг. ولكن الشديد, мила ву чӀогӀаниг аьлла? من يملك نفسه في الغضب аьлла, ша оьгӀазвахана шайн ша сацо. Дов даьлча, ца кхетам баьлча кхидӀа. Хьажа цунна царна юкъаметтиг, собар де, собар хир мотт дита цунна, хьо кхеравелла, ну, собар де, а хьо ма хана Ӏовдал. Цунца дов ма даь, кхеча вац хьо, хьажа, иштта дӀа а вала. Кхеча вац хьо, Ӏад вита, дика ду. Салам, маршо ю хьуна. Аллах ца боху Къуръан чу: عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Рахьман, Аллах вуй, Рахьман, Аллах цӀе ю-кх, цуьнан лайша, латта тӀехь лелаш болу бай. وإذا خاطبهم الجاهلون, жахӀил нах шайга кхайкхам бича хӀун до цара? Цхьа хӀума шайца боций цхьа аьлча, важа аьлча. قالوا سلاما, маршо ю шуна, дӀавоьду. Эццахь вон хьо сийлахь. Амма доьналла майралла вай гайта, валлахи, вайн меттигаш ю. Шортта, ну, вай доьналла майралла шен меттехь яц-кх. ТӀаккха доьналла майралла ца хилар гойту, шен меттехь гойтуш ва яц. Асхьаб, пайхамар асхьабаш муха хилла? محمد رسول الله боху Аллах Ӏазза ва Джалла Къуръан. Мухьаммад Делан элча ву. والذين معه, цуьнца берш муха бу? أشداء على الكفار. Керстанашца царна шога бу, хьажал. Дуьхьа أشداء хьалха, керстанашца царна шога хилар хьалха даьккхина. أشداء على الكفار. Керстанашца царна шога бу уьш. رحماء بينهم. Вовшийн кӀеда, мерза бу уьш. Вукху أعزة على الكافرين. Керстанашца царна шога бу уьш. أذلة على المؤمنين. Бусалба нахаца царна кӀеда бу. Вай бӀостанехьа даьккхина. Бусалба нахаца царна де, о, вай, со ву, чӀогӀа ву. Вукхунна шайга хьан тӀе а йоккхий, хьан ву. Бусалба нахаца царна дов даьлча меттехь. Шен доьналла майралла гойту къаьхьа де. Валлахи яц. Бусалба нахаца царна леташ волу стаг, бусалба вешин царна леташ волу стага, бусалба вешин сийлар ца деш волу стага, валлахи, хьоьгахь ега доьналла дан ма дац хьоьгахь дега. Доьналла мичахь ду хаьий хьуна? Керстанашца царна шога волуш, бусалба нахаца царна кӀеда верг, и ду хьуна доьналла, и ду хьуна майралла. ТӀаккха боху Аллах Ӏазза ва Джалла: ولا تجسسوا. ТӀаьхьа довлий, гӀалаташ лоьхуш ма лела боху, оьрсийн маттахь тӀаьхьа шпионить ма де. Тахана вола а велла, тахана хӀуъа а дина, и стага, цуьнга цхьа гӀалат лоьхуш, и списать вахаш везаш ву тахана ша вига. Йижарий бу иштта, любой цхьа айша, и ю, и ю, важа ю, и ю, списать ву йо. ХӀума бешнан юкъахь бен дац моьттура иза. Зударшна юкъахь хилла иза хаза сан чӀогӀа. Вовшах списываш. Вай собар, цуьнга и ма далахьара бохуш лелавеш вац цо. Ва ма хилахьара иштта бохуш хилавеш вац цо. التمسوا لأخيكم, пайхамарс муха аьлла, سبعين عذرا, шайн вешина 70 бахказ долу лахийша ца боху. Салафаш олуш хилла, валлахи, цо, лам тӀе хьала а ваьлла, أنا ربكم الأعلى аьлча, со шу ву уггар, ФирӀавнас аьлла долу аят дац, со ву шу уггар воккха волу дера аьлча, цо мохь бетташ цхьа стаг гича, ша аят доьшуш ву аьлла хетар ма дара шена олуш хилла цара. Аят доьшуш ву иза аьлла, ойла йина ма яра ша цунна аьлла. Вай да, сразу, всё, муртад ву шуна, дара вай сразу, кафир ву шуна аьлла. Цо цхьа а бехказло, прямой хьан дуьйцуш ма ду цо аьлла. Иштта ма хӀаказа тура ду бил, иштта ца хилла шуна салафаш. ولا تجسسوا, ма лела тӀаьхьа а валий, ма лела вовшах гӀалаташ лоьхуш, ма лела. Тахана цхьа хьехам беш цхьаъ хуьлий? ТӀаьхьа а ваьлла, цуьнан Ӏакъидат кегеш, хьуна хьан кегеш, хьан кегеш, массо а хаттар де, цо луш долу хаттар цхьа хӀума гуш ма ду, абсолютно и хаттар цо деана дуй, цу мер чу ваӀа ваьллаш ду и хаттар. Цуьнца бала болуш вац и, хьуна чу, хьуна дийца а хаьа цуьнца. Им хьо кего лууш ву, Ӏакъидат кего лууш ву иза. Ӏакъидат кега ма е, Ӏакъидат кегар иза цхьанна цӀаллиг лела, лела да. Ӏакъидат стаг гучуьр ю хьуна цуьнан къамелаца. ولتعرفنهم في لحن القول аьлла АллахӀа Къуръан чохь. И мунафикъ нах бац, шайн матанаш тӀехь цара деш долу къамелашца хьан гучубевлла боху уьш. Стаго деш долу къамелаца дусчу хила Ӏеламнаха, массо а хенахь стаге Ӏакъидат дусчу хила, цуьнан гӀиллакх дусчу хила, цо олуш долчу хӀуманца, цо лелош долу хӀуманца. И гучувер ву хьуна ша, векъахь кего оьшуш вац хьуна. ولا يغتب بعضكم بعضا. Шух цхьаммо вовшах гӀийбаташ ма дойла боху. Шу юкъе цхьаболчу вукхарна гӀийбаташ ма дойла. Уггар чӀогӀа вожалла догӀуш дерг ду шуна. Вай ваӀа а гула обсуждать деш ду вай бохуш, обсуждать деш. ويل لك من هذا. Ма дакъаза лой хьуна, и ахь юьйцург обсуждение ю иза. Обсуждение, и хьакъ кхайкхи цуьнца е, хьажан хьайнех вайгара иза, иштта аьллий, иштта диний. Иштта хезна суна хьоьгара. Аьллий. ХӀа, цуьнга шега ца гӀоттича, цуьнгара о бина, иштта хьадеанарг дац, иза хьан чӀогӀа лоцу вай. Салафаш муха хилла? Ӏайшатех и хӀума долийначу хенахь. Абу Айюби, Умму Айюби. Умму Айюб яа еана, Абу Айюбига аьлла цо, хӀума шаьш. Иштта, иштта ма боху хезний аьлча. Хьаерза аьлла цо. Ахь дийр дарий иштта хӀума аьлла. Ахь дийр дарий иштта хӀума. Дийр дацара де ша. И Ӏайшат хьоьлла дика ю, иза Софан вуй, Софан ву бохуш ву со иза, Ибн МуӀаттил. И Ӏайшат, и цара вуьйцуш волу иза, и соьлла дика ву аьлла цо. Всё. ДӀасистакъ иза. Иштта хила дезаш ду вай. Ахь цунна гӀийбаташ дича, ахь иза писать бича, хьуна ахь цунна цхьа зе до моьтту хьуна. Валлахи, ца доккху. И ша цунна волчу, даже охьадер дац хьуна цунна. Муххале а, цо хьоьгара къематдийнахь шен хьакъ хьаоьцур ма ду. Ахь цӀанвеш ма ву иза къематдийнахь, хьо сират тӀе тӀехула дехьа валлахь, хьо цу тӀе валлахь бу, цхьа дукха нах чу эгар ма буй цигахь. Хьо дехьа ваьллачул тӀаьхьа къантара олуш цхьа меттиг ю цигахь, наха вовшах, АллахӀ вовшах, нехан кӀирш йоькъуш. Цо цигахь хьуна тӀера мел ду, мохь дохкар, шен мел ду хьакъ хьаоьцур ма ду хьоьгара. А, оха гӀийбат дира хьуна, дӀалоцу хьан диканаш. Диканаш дацахь цо, шен гӀонаш хьан тӀекхуьссур ду хьуна. Цигахь цхьаммо къинхетам бийр бу аьлла хетий хьуна? Бийр бац, валлахи. Оцу и цӀе, и ша сират тӀе тӀехула тӀехволуш, ша гина йолу и цӀе юй, وإن منكم إلا واردها, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу цхьаъ ма вац, оцу цӀе юй, и цӀе, АллахӀ ша цӀе тӀе вигар волуш бен, и гойтур йолуш бен. وكان على ربك حتما مقضيا. АллахӀ шена тӀе вожина ду ша и массарна гойтур ю аьлла. И цӀе гина волу стаг, что кхечунна цхьа къинхетам бийр бац, ша кӀелхьара цу чу ца ваха, цо хьуна массо а тӀекхуссур ду хьуна. Ши хьакъ хьаоьцур ду хьуна цо. Цундела уггар чӀогӀа Ӏеламнах кхоьруш дерг хилла хьуна, АллахӀа лайша хьокъехь долу къиношех. كف عليك هذا, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабичунна. ХӀара саца, хӀара хьайн мотт буй хьалоций, саца белахь аьлла. وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به يا رسول الله, аьлча. Вай мел дуьйцуш долчу хӀуманна царна жоп, вай жоьпе озор ду аьлча. ثكلتك أمك, аьлла цо. Вай хьан нанна цӀан кара ма войла аьлла. وهل يكب الناس على وجوههم في النار إلا حصائد ألسنتهم, аьлла. Наха шайн юьхьаш тӀера лаьттах текха а еш, жоьжахати чу кхуьйсуш болу нах чу кхуьйсур берг, цайн маттанаш тӀехь цара лехьана долу къинош бен дуй аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай вовшах, вай тан гӀийбаташ дича, ахь тага чӀагӀ бехвина хӀума меттар ма ду, ахь толам баьккхина, валлахи, ца баьккхина. Ахь цунна цхьа а зе ца дина, ахь хьайна зе дина. Цо хьоьгара хьаоьцур ду хьуна ша дерг, шен хьакъ. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, гӀийбат дар боьхалла гойтуш: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Шух цхьанне луур дарий шен вешин жижиг даа велла волуш, велла Ӏуьллуш даккхий цунна жижиг лаа луур дарий шуна? فكرهتموه, шуна дегаза ма хетий боху. واتقوا الله, тӀаккха Делах кхера, и хӀума шайна шадерш ца дезахь. واتقوا الله, Делах кхерийла шу. АллахӀа дийр бохург дарца, АллахӀа ма дийр бохург Ӏаддитарца. إن الله تواب رحيم. Баккъалла АллахӀа тоба дече тоба къобалдеш ву, къинхетам беш ву шуьша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла.